Tate kulitwa Yesu amema kalmaba tawi na tulo tukana nima menate kameni malola kumulanje maulani Digo Yesu polisura tulote na moyo kameni malola wala kuna kubeba maulani kasimu atuweni milima yatu mapenzi watu wakati mwingine za utenga wengine mwakuma kiwani kudada ya mwenyewe Apelekeni Mungu tukabuna kubonse kwa mawana kati miliwani. Tukisikilina Mungu makazi ya kule zonse. Zirabu mbulutike kanilele. Kamene tukaza madesi kampo la mbuye. Tukupeni kukutu mawani kukaze yesu kuminga. Kamene mkule iskulamu. Kwani tumena onse mbika amina kukumbulu. Nakuleni tukabiteka mnyengoi kukoye kina na mama nasi tukabiteka. Amen.
Tamile ngomamba wansu kama fulani maula salada maula huruma maula upambana salada nino mulika yetu tukoe kuiliwai salada nino ya nenda kutoka salada nino manje usiku upambana nikakati usiku upambana ni salada nino eti salada nino Huruma madariza mvula na mina injawa likamanyike jina la Yehova nikukuja Mungu kumamba wabangana kuliko madariza mvula waaze kulipunje wale zipinzana na mezi likamanyike jina lake usiku leo ngoma ni za kusokana watu leo mkaja Mungu sabata tukaruma na vitu za baba sabata ni makalia ndani zonse mapuzio sabata pumzia mwiki nene mazwana singa kueleza kwa madaki za masana sura za kaeleza mapuzio nisema kwa jamii kayo kwanza ao amenaletea kwa ngadi masukano nuko kulu bila kabisa nao mwiki nene ndio yaki ungezani chukuli janga kuziwa ngadimuyo mukumakani tayo ngiro kuyangalia kunyumba sini kuziwa ngadiwa kaita kwa siku kuna mbuye tonde ndio zeni chikuru janga kwanza kwa maana mpenda Yesu Luka chapter 17 verse 5 kulikuwa kungi anadi mtuongezele chikumbio ilo sana kubanda chikumbio kwa sai wapuzi wa Yesu alete chikumbio nitu kumano ataona moyo mbele kulini zidaba nitakudi ampende Yesu kudaongezele chikumbio mpaka pesa mwana ulimpelea kwa Yesu Kristo aongezele chikumbio Yesu ni moyo adadzimaso zakuvuta kwanthawi yakumapeto ndipo Luka chapter 17 verse 8 pali mawu awa ndine nandiyinu adzawachitira chilungamo posachedwa koma Luka chapter 18 verse 17 Luka chapter 17 chapter 18 verse 8 ndine nandiyinu adzawachitira chilungamo posachedwa koma mwana wa munthu pakudza iye adzapeza chikhulupiriro dziko lapansi kodi. Luka chapter 18 kulamulira kuyambira verse 1 Yesu adanena panizo kwa anthu kuti ayenera kupemphera nthawi zonse osafowoka nadapereka panizo wakuweruza mlandu wina amene mayi amapita kwa iye ukapempha mweruze mlandu wakupasama mweruzira ne mayi amapita pitabe osaleka mpaka na mkulu adanena kuti mayi ndazalitokeza ndipo mweruzira mlandu wake ndada mweruzirake ni Yesu pakuomba adanena kuti ngatino oweruza mlandu oyipa uyu wadadzokeruza mlandu amasakapita pitakwake kodi Mulungu sadzamvera iwo akufuwa kwa iye musana ndi usiku. Ndimene amadzabwera ndi mawu awa kuti adzawachitira chilungamo posachedwa ndakonjezera mawu kumapeto Yesu pakuyang'ana moyo uno mmene ukhalire nthawi yakumapeto adafunsa kuti kodi mwana wa munthu kunena iye mwini wake Yesu akamadzabwera adzapeza chikhulupiriro pa dziko lapansi kodi. Ne aliyense mbale wanga amene akuonera uthengawo ndikumvera aliyense akuyenda kudzifunsa yekha kuti kodi mwa ine Yesu akamadza adzapeza chikhulupiriro mwa ine kodi. Pempho lake mungonjezere chikhulupiriro. Marko chapter 8 verse 10 malisofanini Yankho wina amene adapita kwa Yesu
anazizwa nati kwa iwo akumtsata, ine ndinena kwa inu, ngakhale mwa Israeli sindinapeza chikhulupiriro chotere. Yesu adawuza mulungu wa Israeli akuti sadapezemo chikhulupiriro ngachake ndiuyo uyu okhulupirira kuti Yesu adangulankhula mawu chinthu chichitika. Ayuda ankafuna zizindikiro nthawi zonse. Nde Yesu adawuza tsiku lina, sindidzakupatsani chizindikiro china koma chayona ndicho. Koma uyu adakhulupirira mawu a Yesu yekha. Abwenzi, zikufunika ifenso ukamva chikhulupiriro. Tsiku lina nthawi zina timapita kuvumirira kwa mipingo yosiyanasiyana. Napita kumpingo wina wake mana nditana. Ndinafika kumeneko utumimene wakwambada ndipatsawo. Kumapeto kwake anthu amtebera ndikumafunsa mafunso awo. Ndipita kumana ndi mayi wina amene amafuna kuza kuti ino uthenga awo ndendawumva ndipo ndikufuna kusintha moyo wanga. Bamba amene inaye bamba wachitatu ndinamvetsetsa mawuwa kuti mzona kulekana naye bamba amene chifukwa ndikapanda kulekana naye sindzapulumuka kuti nakumwe kumene chakula mutumko. Ndatanduza kuti ndenditana akusa ndamutsimikizira kuti pempherani mayi. Ndikatapanga chisankho kuti ineyo ndisakudya masiku 40. Atatero ili napemphera ngati mwa mtima wanga kuti Yesu muyititseni mayi. Adangati kusala kudya tsiku la namba 40 bamba anatsanzira usiku. Mayi osadamuza kanthu adanozota kunangawe sindamuza mawu ena aliwonse koma pakutha pakusala kudya panga ndikufuna wokhalani kuti achoke nyumawo. Adatsanzira okhalambona ilekanaakuka kumbano simpali makhala kumbano sipaliro khala ine utsale bwino ine ndapita mene amadzanduza nkhani kuti bamba adanyamuka. Abwenzi, Yesu anang'ana mwa Israeli sadapezamo chikhulupiriro chake ndipo mpaka adalankhula kuti sindinapeza chikhulupiriro chotere. Yesu alithandize kuti masiku ano akumapeto nemene mpetonso mphano uwu pampingo wa BIWI. Abwenzi amene uthengawo Yesu apatse chikhulupiriro chokuya kwa masiku ngoyera. Masiku ngoyera mzimu madzulo ano mkuwala mawomveka mwini amene timayimba timalankhula timawerenga Mzimu Woyera ndipulumuka madzulo ano. Pa Yohane chapter 15 Yesu adatchula zambiri zokhudza mpesa. Ndi mkati mwa mavesi onse amadalankhula Yesu chapter 15 adalankhula kuti ine ndine mpesa weniweni. Nemene Yesu amalankhula kuti ndine mpesa weniweni zikutanthauza kuti uli mpesa wina amene wabodza. Mwigwire mfundo imeneyi ikuthangatira ngati maphunziro. Yesu mmene amaphunzitsa adanena kuti iye ndiye kuwunika kwa dziko lapansi, kuwunika kwenikweni. Kusonyeza kuti pali kuwunika kwina nkobodza. Mwigwire mfundo. Yesu adafotokozera Ayuda alembi ndi Afarisi kuti iye ndiye mkate wa moyo. Kusonyeza kuti pali mkate wosapatsa moyo. Ndafotokoza tsiku lina kusonkhana kunena kuti moyo wake wakupembedza Mulungu wakumwamba palibe munthu kama pakatikati. It's either uli kumanzere kapena kumanja, uli mbali ya Mulungu kapena ya Satana, palibe kukhala pakatikati. Ndipake Yesu amalankhula mawu otere. Tsiku lina Yesu adafotokoza kuti iye ndiye madzi a moyo amene munthu akamwa sadzamva ludzu. Kusonyeza kuti pali madzi ena amene osapatsa moyo. Munthu akamwa adzamva ludzu kaosaphulitsidwa nthawi zonse. Ndeti zikwiye mfundo zimenezi.
ndi kuyera. Kodi ndikuda kuwoyera wokuda tandize woyera wokuda akuleza mukwihe woyera wokuda ndoleka mulizimwera mulizimwe wokuda wachiwane chabu uzima satana ulizimwe kabili nemalizi ndiziwili palibe pakati tikeni moja mwezi kumzondeku yuko ndili mmoyo wake. Matthew chapter 7 verse 7 verse lomwezeka lozoloweleka Pemphani ndipo chidzapatsidwa kwa inu, funani ndipo mudzapeza, gogodani ndipo chidzatsekulidwa kwa inu. Nthawi zambiri lemba ili anthu amalikankhizira kuzosowa za moyo uno ngati ntchito, ndalama, zovala, matenda, ndi anthu amasala kudya ndi kumagudubuka. Ambuye patseni ntchito. Mudanena mawu abwino pa Mateyu 7:7 kuti pemphani ndipo mudzapatsidwa. Ndi kupempha anthu timakonda zimenezo nthawi zambiri. Mukadzafufuza bwinobwino mudzapeza kuti ngochepa amene amakumbukira kuti kupempha kwanga kolumikiza ndi Mateyu 7:7 ndizipempha Mzimu Woyera, mudzapeza kuti ngochepa. Kuloyimba likhoza kugwirizana halo tisala kudya lero tipempherere maprogramu anthu achaka chino, koma mudzapeza mkati mwakemo palibe kuti tipempherere Mzimu Woyera. ndiwonera zinthu zochedwa pangana mudzapeza kuti ulitsikwa kusamuka mpingo wonse, mudzapeza chimene chimayiwalika ichi timathula mapana atapindi chaka chino tipempherere songano misongano yakuja kuti chaka chino mwina mwachisomo cha Mulungu mwina amadzakumbira kuti tipempherere Mzimu Woyera. Koma mukadzalime nkhani imopatsa kutoka chapter 7 Yesu amalunjika mwachindunji pa nkhani ya Mzimu Woyera. Muyimbire mkondo Marko chapter 11 verse 24 Yesu adayankhula kuti chifukwa chake ndili na ndinu zinthu zilizonse mukazipemphera ndi kuzipempha khulupirirani kuti mwazilandira ndipo mukhala nazo. Inenso ndapeza kuti nkuyenda kwathu kwa Chikhristu kwakupembedza Mulungu wakumwamba. Nthawi zina mukazayenda kupita malo opempherera osenesere kugolani garden kuna anthu amasonkhana nkumakapemphera, mumatha kupeza anthu akuyendayenda akupemphera, mudzapeza zimene akupemphera zambiri anthu zimakhala zinthu zakuphuka. Ndipo mavesi ngati amalonjezo ngadawo anthu amagwira ndikuti Ambuye ndikukhulupirira ntchito imene ndayilanda ndipo mwandipatsa. Ambuye ndikukhulupirira kuti maso amene andikhoza ndipo ndapambana kale. Amagwira malemba ngati amene wawo. Koma ndi ochepa amene mudzapeza akamapemphera amanena amene pempha Mzimu Woyera ndikukhulupirira tsopano kuti mwandipatsa mphatso ya Mzimu Woyera. Moyo wanga osinthika kwambiri tsopano ndakhulupirira ine, mudzapeza kuti ndi ochepa. Koma Yesu akunenetsa kuti tikapempha kwa Atate Mzimu Woyera tipena kukhulupirira ndithu. Ine anthu ambiri akamandipatsa mafunso, mukudziwa bwanji kulandira Mzimu Woyera? Mukudziwa bwanji kuti Mzimu yakutsogolera yamphaka ndimenei? Khulupirirani. Pamanda chikhulupiriro palibe kukonderetsa Mulungu wakumwamba. Chikhulupiriro ndi chikhazikitso cha chinthu chosapenyeka koma choyembekezereka, Mzimu Woyera. Muphunziroli sindikusowekera kufukula kuti pali Mzimu ali ndani, ndi mawu amene akunachi ndikuti Mzimu Woyera ndi Mulungu. Ndipo palibe pa dziko lapansi amene adzasankhule nkhani ya Mzimu Woyera kuphunziro limodzi. Koma mfundo zimene Mulungu wakumwamba wandipatsa ine muphunziroli zikuthandiza monga adindo m'masiku anotsiriza kuti tikakhale anthu okhulupirika, pakuti pano pafunika za adindo kuti akwenza kukhala okhulupirika.
chake chapadera. Ndipo sindimatha kumapanga zinthu pa nkhani ya kutumikira. Usiku ndikagona tinapemphera kuwerenga koma tinalibe munthu onena kuti ndikhoza kukana na bwenzi mtsiku lake mpaka ndinakagona. Nthawi zina ndikamagona usiku Mulungu amandilambula zimene akufuna koma usiku sindikamve Mulungu akufuna mnthu china chake. Mmene mamawa ndimatsegula maso anga mpamene Mulungu anandiwuza ndisanawerenge china chilichonse, ndisanalembere kupemphera komwe mutu mangani munakondera mawu kuti Mzimu Woyera ndipo ndikugwada kumene ndikuyamba kuwerenga kumene ndiphunziroli Mulungu alicholinga ndipo mutsegule mtima wanu kuti pakutha maphunziroli mumve china chake Mulungu akulankhulani panoka osati mungagulu koma aliyense payekha nanenso monga mmene ndamvera china chake Mulungu akulankhula kutemeni mawerenga. Yohana chapter 14 verse 13 pali mawu awo. Ndipo chimene chilichonse akuti chimene chilichonse sakusankha Yesu ndinafotokoza mawu. Mukafunse m'dzina langa, kufunsa m'dzina la Yesuyo ndidzapempha Atate. Ndidzachichita akutero Yesu. Chimene chilichonse mukapempha m'dzina langa ndidzachichita. Yesu akuti ndidzachiyeyo adzachichita. Ndikenako akuti adzawapempha Atate kuti Atate akalemekezedwe mwa Mwanayo akapanga chinthu cho Yesu. Cholinga cha Mzimu Woyera pa moyo wathu ndichokuti Atate akalemekezedwe. Haleluya. Osati munthu akalemekezedwe ayi kapena munthu akakwezeke akamveke kuti ndiyeyo, gulu imba likamveke kuti ndilolo, gulu ndokhulika likamveke kuti ayi. Cholinga cha Mzimu Woyera nchonena kuti Yehova Mulungu wakumwamba akakwezeke akalemekezedwe. Ndipo akupatsa Mzimu Woyerayo Yesu mwini. Pakuti akatilankhula kuti kuyenera kwaina kuti ndichoke, pakuti ndikapanda kuchoka ndisadzaza Nkhosweyo. Abwenzi, tisamangopempha zinthu zakuthupi nthawi zambiri. Ndifuna ndikupecheleza ngati sinandi mwayesapo munamuzangoyesa wengine ake kuti nane pemphero lililonse ndizipempha Mzimu Woyera. Ndipakuti kwa chimeneyo mudzachitira umboni mmene moyo wako udzasinthikira. Mulungu andiphunzitsa nanenso kusapanga zinthu moyoza mpaka andiphunzitsabe ndikadali mu sukulu yakuphunzira. Mulungu akundithangata kuti zofoka zanga nanenso zikonzeka pang'ono kuti mmene Yesu akudza pampano adzandipeze nanenso ndilokonzeka, adzapeza chikhulupiriro mwa ine chomwe chinunso. Tamvani mfundo izi. Angelo akumwamba ndi okonzeka ndithu mulemerero wa Mulungu wonse kutithangata ife kuti Mzimu Woyera alamulire yathu. Pakuti iwo ali mizimu yakutumikira kwa iwo akuti alowe chipulumutso. Ahebrew chapter 1 verse 13. Akuti no angelo ali mizimu yakutumikira kwa iwo akuti alowe chipulumutso. Ndi angelo ngokonzeka ndithu wokonzeka kuthangata ife kuti Mzimu Woyera akhale pa ife. Yesu pamene nthawi ikupita kumapeto akusakasaka wina wake mu mpingo wake, akusakasaka mayi wina wake, mtsikana wina wake, bambo wina wake kuti ampatse mphatso ya Mzimu ndi amugwiritse ntchito. Akusakasaka wina wake mmene Yesu akuyenda nosakasaka wina wake. Ife penapso panga mbali yathu nthawi zina timamkaniza Mulungu akafuna tipangira chinthu. Ndichifukwa chake
zifolo kupita kumbuyo. Timakati kuganiza mulungu wakumwamba kufuna panga china chake. Ndikuze nchinsizinji nthawi imene Zakeyu adamva kuti Yesu adutsa, akadakhoza dapangepo mbali yake kuthamanga kena kudzaona kuti ayi mzimu wanga ngofupi koma ndibwere mu mtengo akadasemphana Yesu. Koma adamva monga mmene ife timamvera mmene kuphunza nkhani ya mzimu yawo, Zakeyu adachitako mbali yake kuti ndibwera mu mtengo ndifake timayimba nyimbo ndikwezebe pamwamba timayimba nyimbo ngazimenezo. Koma muna tikamayimba nyimbozo tanthauzo lene munthu wathu musili malo wamo chifukwa tikangozolowera chimene timathamanga kwambiri nthawi zambiri ndikuyang'ana manodzi akapesi sakakhwelekwe apatina sakakhwelekwe mwamuliko uthenga cha ndikumawika munthu ndikumawumvetsetsa ndikumakhala chimene chocho adingo. Yesu akufunafuna wina wake masiku atatu mambiri kuti mukudzosa Satana alipalikiliki kulimbitsa nkhondo wake alimbikitsa nkhondo wake. Yesu nesa kukhala chete kumuvululife tukamlera nkhani ya Mzimu Woyera madzulo tipange chitsango chisankho ifeyo mukadayang'ana dziko lapansili mosalambalala ngakhale pang'ono dziko lafika poyipa zedi. Kambira chikhalidwe cha munthu ndizo chikazomuzungulira munthu. Ndi Mulungu akufunafuna anthu ena kamanga agwiritse ntchito kuti akhale maspice akuipa kwa dziko kuti mwina mwake pang'ono pokamira anthu zipeza mtendere koma ife tikuunganira Yesu. Cholinga cha Mzimu Woyera kuti akalemekezedwe mwa Mwana, ife tikalakuti akhale mwa ife Mzimu Woyera munthu wonse dziko loyipali pang'ono pokha ena akadzapeza mtendere. Monga mmene zominkhitsira chakudyacho zimakometsera chakudyacho, inu zakudya zina ndakamaphika zimatokhala zazii ndizonala zimayera koma mukaponyamo ako kuponyamo ako katsakola pya ayi munapata madya kusekerera. Ndi dziko lizombeyafunira fikira kuti ngakhale anthu ofoka koma tikamuonera Mzimu akubwera mkati mwa moyo wake zidzamba ndi m'maganizo mathu kukhala maganizo athu okoma Woyera wongosoka ndipita kumanji munthu wina ife tidzakhala litsoka munthu atamuphatsa sinjika. Mateyu chapter 10 verse 1, 7 ndi 8. Mateyu chapter 10 verse 1, 7 ndi 8. Ndipo pamene iye anadzidanira ophunzira ake 12 anapatsa iwo mphamvu pa mizimu yoyipa. Tiyambe pamenepo. Yesu mwini adadzidanira ophunzira 12 ndi akuti adawapatsa mphamvu pa mizimu yoyipa. Munjira ina adawapatsa Mzimu Woyera chifukwa pali mizimu yoyipa pali Mzimu Woyera. Ndi Yesu adawapatsa Mzimu Woyera. Opereka Mzimu Woyera ndi mwini wake Yesu. Akadzapezeka mphonera kuti bwera kuti kulanditsa Mzimu Woyera tsopano pali Satana pamene opereka Mzimu ndi mwini wake Yesu kuchokera komwe mkachitsopatulikitsitsa. Yesu akonzera kuyang'ana mu mpingo wake kuti masiku otsiriza ano ndanamena kumva kuyitana kwanga ndanamena kumva ndipatse mphamvu mizimu yoyipa ndana kumva kuyitana kwanga. Yesu adananena wina wake udzifunse m'bale wake Mulungu udzifunse kuti nthawi Yesu mmamva kuyitana kwa pamwamba kwina kwake kumuona mamuletsa Yesu. Tikadzamba kutsutsika muchina chake choyipa ife timapanga tidziwe kuti Yesu akudikana afuna tipititse pamwamba ndokapanga makani kuti hayi Yesu ndisintha ine dzikoni limene kuyendera kuli pangozi. Malemba kulia adanapatsa mphamvu pa mizimu yoyipa yakutulutsa ndi yakuchiza nthenda iliyonse ndi zofowoka zonse. Yesu amapereka mphamvu yakuchiritsa nthenda iliyonse kuphatikizapo COVID. Amen. Yesu
chitsano cha mbado wina uliwonse. Ndi present truth mu generation iliyonse. Yohane Mbatiza atabwera adalalikira tembenukani mtima pakufuna kumwamba wayandikira. Yesu atabwera adalalikira tembenukani mtima pakufuna kumwamba wayandikira. Yesu akatuma ophunzira ake kalalikireni tembenukani mtima pakufuna kumwamba wayandikira. Yesu ndilalikira abwenza kwa BIWI mbale wanga wa ku Mozambiki ku Malawi tembenukani mtima pakufuna kumwamba wayandikira. The present truth mu generation iliyonse. Verse 8. Yesu akunena kuti chiritsani akudwala mabale Yesu, ukitsani akufa, konzani akhate, tulutsani ziwanda, munanje kwa ulere, patsani kwa ulere. Mukoza kuona zimene Yesu akuzichula mukoza kuphunzi yake ndi zimene pakati pa aphunzi kumati sautsa masiku anakumabiri. Kuli matenda osiyana angona kudziko lapansi. Yesu akusakasaka ena ake amanga apatse mphamvu kuti akapulumutsa anthu mphamvu zimenezi. Koma chimene mwachilingalira kwambiri Yesu mpaka nakuwauza ophunzira ake pitani mukachititsa kufa. Sikopeka bwino kuchititsa kufako ndi mbali ziwiri. Munthu amene akwenda mu mchimo wakufa ndikufanso kuchoka mu kumene. Ndifake Petro anakukisa Tabita toi. Ndifake uti kwenda kwa pawino pansi adakamukitsa. Chifukwa mwa Yesu ukitsa nakufa adakumanisi mwana wa nyanga wenda ndi nyanga adakumana naye chifukwa cha mphamvu ya Mzimu Woyera. Simoni nyanga zake adazitaya wakufa kuzimu. Yesu akananang'anira kwa BIWI mawu ananga ubhiritse ntchito ukitsa kufa kula mudzi Yesu. Pamene Yesu amamba zimezi nayesu Satana libalikalikilikiko basi kupanga so chimodzi chifambo ndeko. Ndifake dzonera kuti ambiri ali pantambasale akumaganiza ngati ngono kathira pantanda ayi mbale wanga mulungu wanga ngono kadalipo. Zifuna kanga chisamu kukhala msilikali wa Yesu kama kanya Mzimu Woyera. Ichi ndi chifukwa kutsogolo ambuye mulikumbutse mwimodzi tikunopanga chisamu kukhala mumodzi. Tikakhala mumodzi anthu ogwirizana, when we live in unity, Mzimu Woyera adzakhala pakati pathu. Machitidwe chapter 1 verse 14. Iwo onse anali kukangalika mkupemphera akuti iwo onse okhulupirira. Mukumbukire dzulo tinaona kuti Yesu adadzoka tsiku lachitatu koma adaphedwa Yesu ophunzira Yesu adathawa kabisa adali ndi mantha. Ndakunena amene wonse amene ophunzira Yesu anali kukangalika aposati anali kupemphera manali kukangalika kulimbikira sadachite kwa Yesu ngati mene tikupangira masiku pamodzi ndi akazi. Ndili ndikuyenga madzifunsa kuti nchifukwa chani achitakulepa kuti pamodzi ndi akazi. Chifukwa adatongosera kunena kuti iwo adalukangalika kupemphera kusina kumwepo koma kuti pamodzi ndi akazi. Ayuda akazi akukanyoza kwambiri. Ndipo lemba Ayudayo adafuna atsindike kuti kupemphera kusikumali kwakuna oga akazi so anali pamene popo kuti wina aliyense akanakhala moyo kupemphera. Ndimumve mwapa ndi Mariya amake wa Yesu ndi abale ake omwe. Nchifukwa chani Yesu akutsindika kuti kodi Mariya amene ndi mkazi
yegulagazi koma kufotokoza kuti ndi Mariya amagadani wa Yesu. Ine ndimadabwa kuti anthu amamva amene pakagaji nayenso Mariya ankapemphera mu dzina la Yesu. Haleluya. Yesu anena kuti ndipo chimene chinonse mukapempha mu dzina langa, ndipo mmene ankanena zimenezo Yesu Mariya alipopo chifukwa kuti konse ankamutsatira mwana wake. Ndi Yesu wanga wakwera kumwamba, Mariya adakumbukira kuti mwana wanga uja wakuthupi adanena kuti tidzipemphera mu dzina lake. Yesu ndiye njira, choonadi ndi moyo. Palibenso njira iliyonse dzera kwa Atate koma mwa Yesu yekha basi. Ndiponso Mariya amapemphera mu dzina la Yesu. Ndipo acha kumutchula ndi abale ake omwe amene ankamunyoza aja akuwatchulanso. Abwenzi, nyumba zathu mukamatengana abambo ndi amayi ndikapemphera ana basi ali busy kumonera mafilimu ndiye kuti nyumba mwana umwe makambo awiri mwinaso kufika kapo limodzi fasi kukhulupirira ngati abambo ndamaoneka mukapemphera anangone mafilimu kuti mulungu alipo pamene lukaika mulungu alolosero malisa tsokhala ola sadaka. Ndifaka hapa kumsodatu watakikana wose pamodzi kukapemphera. Masiku andipokhala pamene mphamvu za chakuimba, mphamvu za Babulo zikutikangizire kukhala wopanika m'manyumba mwathu wosayenda wosataki imene nthawi yakupempherayo mwakulimbika mokangalika kuti Mzimu Woyera akhale pa ife. Chapter 2 verse 1. Ndipo pakufika tsiku la Pentekoste anali onse pamodzi pamalo amodzi. Mu Baibulo la Chingereza adakusanjira mwana kuti they had one accord. Olumikizana bwino okali cholinga chimodzi, cholinga chawo. Chimba verse 8 chapter 1 machitidwe meneso adauza kuti musachoke mu Yerusalemu kufikira mulandire mphamvu ya Mzimu Woyera, ndipo mudzakhala mboni zanga ndi onse adala mtima umodzi kuyamanga kuti mutembekezereni. Yesu adatilonjeza kuti Mzimu azadza pa inu. Kama kakazuka mene kufuka mapemphera kwambiri pasakana ngochenjera ngakhale alikuwa mwewu simafikamira kuti Yesu atitangale nini. Ndimafuna muone mfundo hii. Mbewu yabwino imene idafonetsedwera munthaka, imene kuda munthaka Yesu kufa imayenera kutulutsa mbewu yokometsetsa amali Mzimu Woyera. Ndi Yesu adafa tikamuona Yesu kamngeni mpulutsa miyoyo yathu nalamulira moyo wathu chipatso chakutuluka pamenepo ndi Mzimu Woyera. Ndi Mzimu Woyera akadza pa moyo wa munthu sizimatengera munthu kugwedeza kuti akulu werengani Baibulo akulu bereka chachikhumi inu akulu inu thandizanepo ayi sizimatengera choncho. Kodi mambo panapita kumapiro mwanaleka kutuloka kumapizira mambo amene apsa kwambiri mtembo sizimatengera kamudu kulitokosa kulilipo hayi limamukoloka kacha chifala pya mwene Mzimu Woyera tukakali mumi yote wezi sidi zango ukamchika ukelechika Mungu. Haleluya. Muhamini wamva kuti achimene akotu amalira sizimatengera kugweleza ngakulu yambani kulire ukamwamba mwika kuti achimene amalira misozi inokutsika inokutsika chisoni chimabwera mkati mwa maganizo chimene sakachipokokose tikalola Mzimu Woyera abwenzi kukhala mkati mwa moyo wathu cholinga chimene Yesu adali nacho chakuyesa kupulumutsa moyo wa munthu ifenso tidzakhala chimodzimodzi. Jesus had a burden of saving souls.
la Christ object lesson. Bakani sonses. Yesu akulinetsa kuti adachita kulimbikira ndithu kuti moyo wa munthu upulumuke. Ndipo ndifundo ndagwirizana naye. Chifukwa tsiku lina Yesu waphunzitsa kayabula chakudya Yohane 4 akumbweretsera akumuwuza kuti chakudyachi Yesu akukana kuti ayi ili ndino chakudya chimene simukutidziwa. 7 souls. Anamuyana na mayuja kuti apulumuke mtakana lwe. Pamene aphunzitsa Yesu anamana chakudya. Ndi zimene fere kupaka. Maso athu tikayika padziko koma nkhani yakupulumutsa moyo wa munthu ikumakhala namba 5 kumwa wathu bali. Timepewa ulendo wake mungana Mungu. Sisi adilo kuhubirika. Hakunizidzwa. Ngati sitingane mjini mchilo kupulumutsa moyo yanu amene akomoneka amene akufa ndi COVID asanamudziwe Yesu. Amene Satana akuwapha kuti afe asanatembenuke mtima. Ifeso sitidza kupulumuka. Ndipo sindibwenza mamene mimene alili. Yesu akamangana nyumba zathu ndikuona katundu amene akunjika na nyumba zathu ndikumaona amene bathu akufa utenga kuno suku apeza ife tikadalipo sitidza kupulumuka. Ndipo ndikovuta Mzimu Woyera ndikugwiritse kuchika. Munthu adzapindulanji atazimira dzikolosera pansi mapeleke mkudzada ya moyo wake. Matthew chapter 4 verse 32. Ndipo unyinji wa iwo akukhulupirira unali wa mtima umodzi ndi moyo umodzi ndipo sananene mmodzi kuti kanthu kachuma anali nako ndikake kaiye yekha koma anali nazo zonse zodyerana. Haleluya. Muliyang'ane dziko la lero. Atsogole. Transport ya fudaka. Ku branch kufunga bila munthu. Muleke mudaka kanga ni mapojo ya baba zake. Sure. Atsogole. Ukama ndipo. Atsogole. Ukama ndipo kuchani chakudya. Bila mugezi ya mazi ndivuta. Kama ndipenda mazi ndivuta. Kumano kuti ne masiku ako ndiza kukundazi ndi masiku fizi anawo. Mutsa ndizimene makalire lero simakhaza chila mumbi makhala namba 5. Tikamadza kana tikatsalira kena kake ndikuzana mbereka tulete. Wina wake ndizopeza njika apatsogolera. Ndiwe uku kunyumba. Ndikatikichike kubalasa masanga sana. Kama chende vuka baji. Mungu alitatize tutakuluye. Pamene atumira awakhulupirirawo akuti padalibe munthu ngakhale mmodzi amene amati njinenda kulabeka. Ine mwene kunyumba ndabisa kuti masana maki chunga tikulikali kuti sitabiri kumabulachi imwe kupika mwene uja. Tilibe burden of souls. Tilibe. Mzimu Woyera anandikakamiza mu chaka cha 2017 kumachika usokana Australia saturation 2017 napangachisa kundinzanga wena tsinake nowe ndibere funaye kuti tizipita kumudzi wina wana mkumba 21 kilometers kuchoka pa 49 ndedachi mangapi mene songano chaumayamba ifeso dai papa akaluka zenda kuchino inendikauluka timanyamu tiye anthu awiri kuita lina anthu ena palike ngakhale kumodzi amene amapezeka anthu afika kama stadium comfortability timanyamuka ndikumapita tsiku lina lake kudapezeka kuti galimoto mafuta ngochepa ndipo ziko kuti nyali kuza kuyaka kanali yose namuza bale wanga ndalama ndije titani tikabete mene timanyamuka
ngalisa ripota do 6 msokojo manga sisogolo namuza manga mbali wangu ndana ndikunali kutaka ukukumuka rumiza kuzungumza kumbika anamana wakula babila njana tetia ni ndambiwa kakukosa milango basi mimi maji 10:6 hivi dakika gani unaweza sana msongamano wako kubaba siku alhamdulillah ndani chifaja msongamano cha kwa matsibuli na wake chimani msongamano za wata madziwa hapo za kuona filme chimaike filme kajana Yesu ajapamono ya mbone ni chimata na sio kuna basi nai ndeti na nai mkuu tani muka chimenda pamono ndikubana ndani Yankho Tijahima nona mbali wawilo hakufunanu ilikuti imene mawala wale ndikumpaka zipalani kakulu amene yoye homo wake kimpembe mvula nibatsa mivumbi ya mvula kwa yense yophukira kuthengwa leluya ifake chimemba nyimbo za mbili Mzimu Woyera milioni kuwanitsa malingaliro ndi kuyitsa mitima yathu. Mzimu Woyera cholinga chake Mulungu amatipatsa Mzimu Woyera kuzolinga zimenezi atithandize, atilimbikitse, atipatse chiyembekezo, atipatse mphamvu, atipatse malingaliro kukhala moyo wakuyera cholinga tidzagonjetsa ati mwanafika ndi mantha pamene adali kuchipinda chomiza Yesu adauka. Yesu adangulukano mukawapeza mukamalenga yote pekoni verse 21. Yesu adauka maana chifukwa chake Yesu anatinso kwa iwo mtendere ukhale ndi monga Atate wandituma ine inenso ndituma inu. Verse 21 ndipo pamene anati ichi anawakumbira nanena nawo landira Mzimu Woyera. Yesu anaphunzira kuti mantha azitsekera mchipinda kuopa adakumbira Mzimu Woyera. Landira Mzimu Woyera cholinga cha Yesu mafuna awalimbikitse awachotse mantha abwenzi kunyengo medu ukhalayi imene dziko lagwedezeka kumbali zonse anthu mantha ngambiri m'maganizo zikufunikira Mzimu Woyera adze mkati mwa moyo wathu ndipo tidzakhala pakulimbika. Yesu atilimbikitse chabwino katika fundo zinanezo zikulokoza na lero kumunu mwenzefu mwisi Yesu amanjiza kukhala nafe mpaka na chimaliziro. Matthew 28 verse 19 mpaka na 20 mulizwa verse 8
Mzimu Woyera palibe. Ndipake Paulo ophunzira bwino adakhala pansi pa sikulu ya Mzimu Woyera ndipo adakhala chipona cha uthenga wabwino. Chenjezo nanu Mzimu Woyera akadza pa moyo wanu mudzachipasa chiwanda chimakwiya. Mzimu Woyera akadza pa moyo wanu chiwanda chimakwiya. Ndipake chingakwiya Masauli kufuna kumupha Davide. Ndipake anthu adakupita mwana Stefano kufuna kumupha ndipo adamuphani. Zidali ziwanda zokazoka. Ndipake kwa wapyano anthu adakula mpachikeni mantanda zidali ziwanda zimene zija. Aliyense amene Mzimu Woyera akulamulira moyo wake nkhondo imakhala pa dziko lapansi koma Yesu adzakhala nafe. Abwenzi ndingakuza mbiri koma ndifike kumpeni. Ndakonza kuti ndionetse izi koma nthawi zidatilowe. Mfundo zinanena semuphunziro iyi masana zezilapa maphunziro amasana koma ndipang'ono kokha. Mphamvu ya Mulungu wakumwamba Mzimu Woyera Satana apanga zambiri zowasokoneza anthu ndi ziwanda zace. Akuti ukundikudutsa chiwanda akutero akuti umene ukudutsa chiwanda muone umene kuledzera mphamvu ya Satana. Zikumona ndinambira ni Musa mchalichi akudutsa chiwanda. Wakola chiwanda ameneyo kama mpigo kabisa dada. Watu wanaomba kuti Dona. Akuli pambele simwela mimi. Wanda zake. Sasa kwa sababu basiko watu kwenda kama watu wazalana au zuza ndio bibi. Salana kuzuza ndio bibi. Ndichifanya nini? Ndikwenda kuyesetsa kuti Mzimu Woyera akhale pa moyo wake. Iyi ni nkhani yaikulu. Mulazimusa amene wamusukitsa nkhani ya Mzimu Woyera. Ndidzakuonetsani sana. Kuti itsokufa ndikukalipira kuchani ndipo kitsokufa. Ambiri mwana zimene zikutsogolero. Auli kutsitsa moto kwamba ndizo ndi shakena kole. Mbona shakena kole? Abwenzi. Kashakena waidziwa naye. Aranenga moto wa manganje wa kachiko kumwana sana. Fani malize mudee. Na Efeso chapter 5 verse 18. Osati kudima verse 18. Palima. Ndipo musaledzere naye vinyo. Mukumbukira dzulo tinoona kale anareka. Amene akakana kumwa vinyo wokhala mtima. Ine vinyo wa Babuloni mukumudziwa, mkazi wachigololo mukumudziwa, wanyamula chikho ndi vinyo wake. Monga Yeremiya adayerekeza kutenga chikho ndi vinyo kukapatsa anarekawo. Ndi Mzimu Woyera ukuyapulapulira mapaulo kuti musaledzere naye vinyo, musaledzere naye vinyo. Mmene muli chikayiko komatu mudzale naye Mzimu. Please. Ndidzikhale pamodzi. Mavuto amene ali moyo uno ife tidzadutsamo. Tukapoka titalola Mzimu Woyera kudzakhale moyo wake. Tiyeni nyumba zathu tizipempherera Yesu. Magulu imwe timapanga practice nyimbo. Tisamangothamangira kwambiri kukonza dongosolo la nyimbo. Tizabwino zimene zichapale mungava zinimbira kumulemekeza ndi kusolozeka. Koma tizipemphera Mzimu Woyera Yesu. Ndawina kembiri ku Elders Council. Ndidauza kuti anthu ambiri Elders Council amaganiza ngati kukosakasaka milandu. Kapita ku bodi kufufukula milandu ndi madongosolo ena aya bwenzi. Amajatikama amapemphero kuti amene mdatipatsa njingo yamoyo wena nkhosa zanu pa mpingo wanu. Mulole Mzimu Woyera atitsogolere. Tikumavunana pakati pathu, mulole Mzimu Woyera atitsogolere adzikhala mapemphero athu kunakuzosa. Ngakhale musala kudya mmene bodi yonse wiki mo bodi yonse musala kudya pemphero ya mpingo wa Mulungu ndizofunika zimene zonse. Mungu alipo. Abwenzi mulipa Chikristu